takut cak nyingok hantu. Idak lah. Surprise bae. Kau dak ngomong kau ke sini? Loh, emang kalo nak sini mesti izin? Idak. Cuman biasonyo aku nelpon dulu. Oh iyo. Aku lah lamo dak denger masalah nanam modal di WO. Ngapo? Dak minat lagi? Aku serius dalam masalah itu. Kau biso bantu kan perjuangi itu? Minimal aku ado tungguan lah. Daripado duit aku habis-habis bae. Melok lah aku, cak 100 juta. Jadi duit itu biso kalian pake untuk apo bae keperluan WO. Tapi aku ragu sih. Bos Didi tuh dak butuh modal lagi. Kami tuh lah cukup. Tapi gek aku cuba omongi lagi samo Kak Didi. Bantu lah, Sel. Makasih, Sel, lah bantu aku. Oke, aku bakal bantu sebisa aku. Aku sayang sama dia. Yang songket kemaren, lah sudah disiapin? Oh iyo, aku belum nelpon Vero sih. Apa ya? Ini udah. Halo? Oh iyo, ini Sally. Ini siapo? Kakak? Mas? Oh, Vero. Yuk, kapan-kapan kami ke sana lagi sih. Oh iyo, kami nak mesen songket, tapi yang modern. Kalo biso yang benang emasnyo dikit, terus warnanyo itu alami. Nah, samo hargonyo agak murah lah. Biso kan? Oke, oke. Thank you ya, Vero. Oke. Udah sih. Udah, beres. Beres. Jadi minggu depan ke sana. Balik yuk. Ayo. Eh, Kak Teddy? Ini Asih harus cerito samo Kak Teddy. Kakak lihat kan tadi? Ngeliat. Jadi Asih tahu kan, sekarang Kak Perli sama Mbak Sally itu ada hubungan? Iyo sih. Cuma kalo dari gelagatnyo ye, Kak Perli samo Sally tuh memang cuma bisnis bae, dan Kak Perli juga mengakui, katanya sih cuma bisnis bae. Iyo, jadi gini sih. Karno berhubung perkembangan WO kito sangat pesat, selain itu jugo Mbak Sally itu kan yang pemilik modal pertamo sih, samo cak Kak Didi, Mbak Kiki. Yo, jadi belum pasti dong mereka ada hubungan. Kalo masalah hubungan, dak pacak kujelaske. Asih biso nilai dewek lah ye, cak mano. Takut salah ngomong gek. Sudah yuk, kuantar balik. Udah yuk. Nah, Dwi. Paham dak kau, Dwi? Untuk disbursement float ini, nah. Dak. Nah, kan dak biso kau pasti. Yuk, ngapo dio tu cak itu, eh? Emang harus cak ini, Yuk, eh? Iyo, karena ada dividen ini, dio dividen ini, terus utang usaha ini harusnya sesuai dengan pengeluaran dividen ini. Dak tahu. Nah, dak nyampe otak kau deh. Nah, ini kasus Bank Century ini juga harus kau pahami. Nah, kalau yang ini paham dak? Tidak. Astaga, Dwi, jadi apa yang kau pahami? Dak tahu galo, Yuk. Cantik be kau ni. Halo, Kak. Video call bae, Kak. Biar Yuk Asti galak ngomong. Ih, Ayu nih. Dak boleh, Yuk, cak itu. Ngapo dak Ayu angkat bae? Emang kakak itu salah apo samo Ayu? Sudahlah, lupakelah. Kau cepet be gaweke tugas kau ni, mangko cepet kelar, cepet balek kito. Gek kemaleman. Yo. Fik, ado Ayu misan aku kau di rumah. Dio sekarang begawe di WO. Aku galak diajaknyo sih pergi ke WO. Ayu misan? Kok aku dak pernah tahu, eh? Siapo namonyo, Wik? Galaklah kagek amen aku ke rumah kenalke aku dengan dio. Namonyo Yu Asih. Asih. Wajarlah berarti kau tu dak pernah ke rumah aku lagi. Lah ado Ayu misan ruponyo. Kau pulo, kapan lagi suntuk baru nak nyari aku. Cubo men idak, sibuk ngegame tu lah. Sudah, sekarang pilih nah. Nak main game apo main dengan kau? Fik, Ayu misan aku tu lah ditaksir oleh anak wong kayo di dusun kami. Tapi, Fik, Ayu misan aku tu selalu nolak ajakan kakak itu buat nikah. Tapi, kakak itu tuh keren nian. Karena dio berani ngungkapi perasaannyo samo Ayu aku. Yo dak? Keren-keren. Sebenarnyo aku ni pengen ngomong jugo, Wik, dengan kau. Ngomong apo? Dari tadi kan kito emang ngomong. Ini apo tu, nak ngomong kalau kau tu cantik hari ini.